Je ne sais pas quand j'ai commencé à l'aimer. Ce n'était pas un coup de foudre. Pas un moment précis. C'était lent. Doux. Progressif. Comme si mon cœur le reconnaissait bien avant que je m'en rende compte. Il est entré dans ma vie par la petite porte. Un ami d'un ami, croisé un soir d'automne, autour d'un jeu de cartes et d'un chocolat chaud. Rien de spécial, vraiment. Et pourtant, je me souviens encore de sa voix quand il a ri la première fois. On s'est revus, naturellement. Puis on s'est appelés. Puis on est devenus inséparables. Pas un jour sans un message. Pas une semaine sans une sortie. C'était fluide. Et ça me faisait du bien. Il connaissait mes silences. Il savait que je détestais les olives, que j'étais allergique aux chats. Et que je regardais les étoiles quand je me sentais perdue. Il me connaissait sans avoir besoin de me demander. Pendant des années, il a été mon repère. Celui que j'appelais quand tout allait mal, et même quand tout allait bien. Il disait que j'étais sa personne. Et moi, j'aurais voulu qu'il dise la femme de sa vie. Mais il ne l'a jamais dit. Alors j'ai gardé mes sentiments en moi. Par loyauté. Par peur. Par habitude aussi. Il sortait parfois avec d'autres filles. Je les voyais passer comme des saisons. Certaines restaient un peu, d'autres s'évaporaient vite. Mais moi, j'étais toujours là. Stable. Présente. Disponible. Un jour, il m'a demandé si je pensais qu'on finirait seul. J'ai ri. Il m'a regardé et il a dit. Si c'est avec toi, ce ne serait pas si grave. Cette phrase a planté une graine dans mon cœur. Une petite lumière, un espoir minuscule. Et j'ai commencé à y croire. À croire qu'il me verrait un jour autrement. Qu'il me regarderait comme moi je le regardais. Mais ce jour ne venait pas. Les années passaient. Et moi, je restais figée dans ce « presque ». Alors un jour, j'ai décidé de m'éloigner. Doucement. J'ai prétexté le travail, la fatigue, les obligations. Mais au fond, j'avais juste besoin de respirer. Et puis, l'opportunité est arrivée. Un stage à l'étranger. Loin. Là où personne ne connaissait mon histoire incomplète. Je suis partie. Sans prévenir. Sans lui dire au revoir. Les premiers jours ont été durs. Tout me rappelait lui. Une chanson. Un plat. Un mot. Et puis, j'ai commencé à écrire. Des lettres. Que je ne lui envoyais jamais. J'y mettais tout ce que je n'avais jamais osé dire. Mes doutes. Mes blessures. Mes espoirs secrets. Je remplissais des carnets entiers, dans des cafés pleins de gens que je ne connaissais pas. Et peu à peu, ma douleur s'est transformée. Elle est devenue douceur. Une sorte de nostalgie que je pouvais apprivoiser. Là-bas, j'ai appris à vivre sans lui. À redécouvrir qui j'étais sans son regard sur moi. J'ai appris à aimer mes silences. À apprécier ma solitude. À me faire passer en premier. Et lui? Il m'écrivait. Beaucoup. Il me demandait si j'allais bien. Où j'étais. Il m'envoyait des photos de choses qui lui rappelaient moi. Une vieille affiche de film. Une tasse en forme de lune. Des messages qui disaient. Tu me manques. Mais jamais. Je t'aime. Alors je ne répondais pas. Parce que je voulais qu'il le dise. Pour de vrai? Ou pas du tout? Lui et moi ont passé. Et un matin, j'ai su que j'étais prête à rentrer. Pas pour lui. Pour moi. J'ai pris l'avion sans prévenir personne. Et quand je suis arrivée chez moi, il était là. Assis sur les marches. Avec le même regard que la première fois. Sauf que cette fois, il était plein de choses qu'il n'avait jamais dites. Il s'est levé. Il ne m'a pas sauté dans les bras. Il m'a juste dit. Je suis désolée. J'ai été lâche. J'ai eu peur que tu ne ressentes pas la même chose. Alors je t'ai gardé près de moi, sans oser te choisir. J'ai pleuré. Pas parce que j'étais triste.
mais parce que j'étais soulagée. Soulagée qu'il ait enfin mis des mots sur ce que je portais seule depuis des années. Il a ajouté. Je t'ai toujours aimé. Mais je n'avais pas le courage de le vivre. Et là, sans un mot de plus, il m'a pris la main. Et il m'a embrassée. C'était simple. Naturel. Évident. Depuis ce jour, on ne se quitte plus. Il n'a pas changé. Moi non plus. Mais notre façon de nous aimer, elle, est devenue claire. On s'aime comme on respire. Sans besoin de prouver. Sans peur de perdre. Et tu sais quoi? Ce n'était pas un conte de fées. Ce n'était pas un miracle. C'était une histoire comme la tienne peut-être. Une histoire de peur. D'attente. De silence. Mais surtout, une histoire de vérité. Il m'a vue. Enfin. Et moi, j'étais encore là. Mais cette fois, en étant choisie.